da gole vata taucoko mai ena dua na gauna lekaleka caka kina na veitaratara me baleta tiko na kena mai vakananumi, kena mai marautaki na nona yabaki 70 o Teni, o Tutu Sireli, Tata Levu Sireli, Tata Lailai Sireli, Momo Sireli. Keimami, eda vakavinavinaka taucoko tiko na yakavi ni siga nikua ni rawa ni da yacova mai na tiki ni siga oqo me da mai duavata kina na kena marautaki, me da mai veisotaraki, vakabulabulataki tale na noda sema vakaveiwekani. Levu na gauna da sa osooso tu ga, tu ga na osooso vakacakacaka se da veiyawaki na vanua da tu kina. Ia vakavinavinaka tiko na yakavi ni siga nikua ni rawa ni keda mai sota ena soqoni oqo. Vinaka. Na noqu itavi dokai na yakavi ni siga nikua meu mai gusu tiko ni vosavosa ni noda soqo. Na tekivu ga na noda soqo ena dua na vosa ni veikidavaki. Tarava yani e dua na lotu. Sa na qai dua tiko na itukutuku lekaleka ena wasei vei keda vata kei so na vakanuinui vinaka lako tiko mai valagi ena vakaraitaki. Sa na qai kerei tiko o Roko Seru ena mai dua na nona vosa. Sa na qai dua tiko na sere. Oti na nona vosa o Roko Seru, kerei tiko o Roko Seru me mai vosa o Roko Seru ena vukudatou taucoko na gone. Sa na oti na nona vosa, sa na qai kerei tiko me na dua na nona vosa o birthday boy. Sa na oti ga na nona vosa o birthday boy, sa na musu sara na keke. Na lagati sara e dua na sere e vakarautaki tiko me baleta na noda soqo ni siga nikua. Vakabibi tiko na nona bula o Teddy. Sa na oti sara ga ya, ena qai vala tiko na kana vata kei na caka tiko na veitaba. Veitaba vakavuvale, na group photos, e? Family photos, na qai vakacegu tiko. Oti na tiki ni gauna. Io, na gauna mada qo au gadreva meu tauca kina na vosa ni veikidavaki. Sa tiko na turaga na Tui Valika, na turaga na Roko Tui Vono, na turaga na Takala i Gau, na Marama Bale, na Roko Tui Dreketi, vata kei na turaga na Tui Namosi. Na yakavi ni siga nikua, dou sa tiko saka na turaga na Marama Bale. Dou gole tiko mai na yakavi ni siga nikua me baleta na soqo taleitaki, na soqo bibi vei keda. Sa kidavaki kemudou tiko, sa kidavaki kemuni tiko na domo ni veikidavaki mai Mokowini, mai vua na gone turaga na Vogonua. Vinaka vakalevu na nomutou tiko, vinaka vakalevu na nomutou mai duavata tiko, tokona tiko na marautaki ni soqo na yakavi ni siga nikua. Na sega tale niu via vosa balavu. Sa na solia na gauna oqo me sa na tekivu kina na noda lotu. Sureti Seru tiko me na mai vakayacora na noda lotu na yakavi ni siga nikua. Ia, vinaka vakalevu, tekivu ga na noda soqo ena dua tiko na lotu lekaleka. Na qai kerei ratou tiko na gone me ratou gole cake mai, me na mai dua na sere. Sere na sere tiko ga vakalekaleka e dua na vosa ni Kalou ena vu ni soqo ena yakavi ni siga nikua. Eda na qai tomana sara tiko yani na ituvatuva ni soqo sa koto, sa kacivaki oti vei keda na yakavi ni siga nikua. David. Vinaka, vinaka. Kalou na masu. Masu mada keimami tacake vakayalo vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai ena yalo vakavinavinaka. Sega ni vakacauoca na yalo i keimami. Keimami laveti kemuni tiko ga, keimami cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou levu, Kalou qaqa. O i kemuni Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Sa robo sara o lomalagi kei vuravura na nomuni lagilagi vakalou. Keimami dua vata kei ira na nomuni agilosi mai lomalagi, na neimami cavuta tiko ni sa dodonu, sa dodonu, sa dodonu, sa dodonu o Jiova. O i kemuni Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Vinaka vakalevu na yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva, keimami dabe vakaveiwekani, keimami qaravi kemuni. Ena nomuni vosa e kaya e dau vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou ena nona yalododonu. Na qai soli na kena, na veika kece sara me kena ikuri. Keitou vakadinadinataka tiko kina na Kalou na yakavi ni siga edaidai. E wa ni yali kina neimami bula sa ka wale na veika kece ga. Koya keimami cuva sobu kina na yakavi ni siga nikua, vakavuvale na inaki o ni sa kila oti. Baleta ni keimami rokovi kemuni, keimami dokai kemuni. Keimami vakaliuci kemuni tiko ga, ni sega tale ni dua na sala, sa i kemuni duadua ga. Na sala ni dina, na sala ni bula, kei na sala ni veika vinaka kece ga, me vaka na kaya na daunisame. Sa vu mai vei kemuni na veika vinaka kece ga. Vinaka vakalevu na nodra bula na wekai keimami, nodra bula na tamai keimami, na neimami lewe ni vuvale, ira isolisoli. Keimami dabe vata ena yakavi ni siga nikua na dua na inaki sa i koya keimami mai marautaka tiko. Na ika70 ni bula, ni yabaki ni bula nei tata. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni vaqo na irairai ni nomuni tuvatuva kina neimami bula. Turaga, qo sa na masu e tekivutaki kina neimami sokalou ena yakavi ni siga edaidai. Keimami vakataudeitaka na neimami itovo ni vakabauti kemuni. Ni vosota na neimami malumalumu. Ni vakasavasavataki keimami na nomuni dra talei. Keimami qai cuva masu ena yaca duadua ga i Jisu neimami isoro. Neimami iVakabula dina e duabau ga. Emeni. Jisu. Au raica kina na vuqa sara na veitiki ni valavala kei na ivakarau e a tuberi cake kina loma ni vuvale, neitou vuvale. Ena vakaraitaka se vakatayaloyalotaka na veika sara ga e vosa tiko kina o Jisu, na veika tale ga e vosa tiko kina na daunisame o Tevita ena Same 23. Na tikina e 14. Wilika tiko na tikina e 14, e Vakadeitaka tiko na sala ni veiwekani, nodrau sala ni veiwekani o Jisu kei ira, o ira sa vakatokai mera nona na Kalou, se na ivakatawa kei na nona sipi. Na veiwekani, na vosa oqo na veiwekani. Au raica lesu kina na draki ni bula keimami a susu mai kina ena nona itutu vakailiuliu na loma ni vuvale. Au vakatautauvatataka sara ga ena vuku ni veika vosa tiko kina o Jisu. E dua na ka e dau vakadreta vakalevu o tata ena loma ni neitou vuvale, vakabauta ni na kila vinaka tiko o Rokuseru. Na bibi ni kena maroroi na veiwekani. Dau tukuna o tata na tamata vakaloloma na tamata e sega ni kila na wekana. Au vakabauta kina ni, au vakabauta ni kevaka eda raica mai na veika e vosa tiko kina o Jisu, e sema sara ga ki na loma ni, se na ivakarau ni veisusu e caka loma ni vale. Mai vei tata, me baleta na bibi ni veiwekani, na bibi ni veiwekani ena loma ni vuvale, na ivakarau ni ivalavala kei na ivakarau ni veirokorokovi vakaveitacini ena loma ni vuvale, na ivakarau ni veiwekani ena loma ni tikotiko, ena loma ni noda itokatoka, na mataqali, ena loma ni noda vanua. Eda kilai tani kina na iTaukei. E dua na ka e dau vosa kina vakalevu o tata me dau tukuna tiko vakawasoma vei keirau na tagane na bibi ni kena dau maroroi na veiwekani. Ena vanua kece e drodrova na nodrau na drava, na dra ni loma ni neitou vuvale. Tovolea me drau dau nanuma vakalevu sara ena gauna drau tubu cake mai kina. Ia au vakabauta ni vakayalotaki, kevaka eda raica vakayalo, e yaga meda, e donu vinaka, e donui vakavinaka, vinaka vata na veika e vosa tiko kina o Jisu ena Joni na kena wase e 10, 14. O yau na ivakatawa vinaka. Ia au sa kilai ira na noqu, ia o ira na noqu era sa kilai au. Na ivalavala ni veituberi ena ivakarau ni veisusu e vakatayaloyalotaka tiko na ivakarau ni tamata e veiliutaki tiko na loma ni vuvale se na veivanua eda cakacaka voli kina. Ka cavuta tiko o Jisu, tukuna tiko na ivakatawa vinaka ga e dau vakayacora na ivakarau vaqo. Na ivakatawa vinaka duadua ga ena vakavinakataka na nona veiwekani kei ira na nona. Kei ira era sa kila, o ira tale ga era sa kilai koya vakavinaka. Kena ibalebale, e ka bibi kina, raica tiko e ka bibi kina na loma ni noda tiko vakaveiwekani. Meu vinakata meu vakadreta tale na yakavi ni siga nidai, na veitataunaki vatavau ga e dau tataunaka tiko o tata vei keitou na loma ni vuvale. Sa kerei tiko o keda na veiwekani ena yakavi ni siga nidai. Tovolea meda dau vaqaqatotaka na noda sala ni veiwekani vakadra vakavuvale. Eda kila ni da sema kina. Kevaka da rai wavoki ena yakavi ni siga nikua, e sega ni dua e vulagi eke. Sega ni dua e vulagi. Eda veikilai vakavinaka sara tu ga. Au tale ga au rawa niu kaya ena yakavi ni siga nikua ni levu vei keda da tiko na bogi ni siga nidai, e a susu tale ga mai vale. Eda kila vakavinaka na ivakarau ni veisusu dau vakayacora o tata mai vale. Ia na nona vakabibitaka tiko gona kina na tata na veiwekani, au nanuma meu na mai vakadreta tale na bibi ni vakasama vata ga oya na bogi ni siga nidai. Dina beka ni sa da tu veiyawaki, dina beka ni dredre ni da mai sota, ia meda kakua ni guilecava na itekitekivu se na vanua eda susu mai kina, se na vanua e vakadreti kina na veivalavala kei na veitovo vinaka. Rawa kina vei keda meda yacova tiko mai na veika vinaka na noda bula ena siga nidai. Karua ni vakasama koto ena tikina 15. Vakoto oqo na kedra rogo, au sa solia tale ga na noqu bula ena vukudra na nona sipi. Au via wasea tale ga vei keda na bogi ni siga nidai, tiki tale ga ni nona veiqaravi o tata ena loma ni vuvale, sa i koya na kena maroroi na bula ni tamata yadua. Au vakabauta ni vu tale ga mai na itavi se na cakacaka veiqaravi voli kina, tabacakacaka ni ovisa. Security is very paramount. Na vanua kece e dua e lako kina e tarogi, soli vei koya e 5 na miniti se 2 na miniti me lako yani lesu mai. Ya na nona kauwaitaka tiko na security ni lewe ni matavuvale. Ia na Kalou tale ga e vaka oya, kauwaitaki keda vakalevu sara. Kalou e kauwai vakalevu sara na noda security o keda vakataki keda. O keda eda okati meda luve ni Kalou. Vaqo na bogi vinaka ni siga nidai, au vinakata, au raica tiko ga, vakatautauvatataka tiko na ivakarau ni veisusu a caka i vale. Vua iVola Tabu e domo sara tu ga. Ia, au nanuma sara tiko e dua na gauna e tusia tiko mai kina i Kinoya. Na dramu sega valailai. Na bibi wale ga ni security. E dua tiko mai kina i Kinoya. Tiko mate levu tu a tata, davo tu na ubiubi tu na sulu katakata. Se sa bogi laivi ratou bena 12 na kaloko sa rogo na domo ni dua na turaga mai ra. Qori na gone ca ko era dau qaqauraki ira tiko tata ena yasayasa o Sarosaro. Lako mai sa matini mai, mai bolebole tiko, bolebole, kacikaci tiko mai, keitou sa rere vakalevu, matini keitou se kalai. Tata e tauvimate levu tu. Tou raica ni sa tucake mai o tata, sa vosota mai na baca, na matetaka. Sa mani gole sobu mai, tou sarasara tu mai cake na neitou levu ni taqaya, baleta ni mateni tu o koya e bolebole tiko mai, o tata e tauvimate levu tu yani. Ia mani lako tata, rau lai veitalanoa, e dua na qaliqali, veiqaliqali vakalailai. Mani vagalui rawa na turaga oya, lesu tale mai, keitou mai wele toka yani, kau lako mai na qiri tiko mai na ovisa, ka mai kauta na turaga. Au vinakata meu vakadewataka tiko na irairai se na ivalavala ni dua na ivakatawa vinaka. E maroroya, e karona, taqomaka na bula ni veiwekani, na bula ni vuvale. Vakabauta ya na vuna e vosa tiko kina, vosa tiko kina o Jisu ena Jone kena wase 10, 15. Vakabibitaka tiko o koya, vakaraitaka tiko o koya, vosa tiko kina o koya, ena vakadewataka tiko na bibi, na levu ni Kalou se na vinaka ni Kalou ena qarava. Kalou dau veimaroroi, na gauna ni noda leqa, na gauna ni taqaya, e tu wavoliti keda, e tu volekati keda, maroroi keda mai na veika e rawa ni vakaleqa na noda bula. Meu na tinia wale ga na bogi ni siga nikua. Ena imatai ni Timoci kena wase 6, 10, 12, vaka tiko oqo: Mo ia ga na ivalu vinaka ni vakabauta. Taura na bula tawamudu ko koya ko sa kacivi kina. Mo ia ga na ivalu vinaka ni vakabauta. Taura na bula tawamudu ko koya ko sa kacivi kina. Ai tatau ena siga sucu, ena bogi ni siga nikua, vei tatau vakabauta era na duavata kina na veiwekani. Ena bogi ni siga nikua, e yabaki ni Kalou sa yacova mai na siga edaidai. Paula vei Timoci. Mo ia ga na ivalu vinaka. Au vakabauta ni sa balavu sara mai na veiqaravi. 70 na yabaki. Se bera ni cava na itavi. Itavi ni veisusu. Itavi ni veituberi. Nomu itavi ni veiliutaki ena nomu itutu vakaivakatawa vinaka. Kaya tiko o Paula vei Timoci, o taura matua. Taura matua sara na nomu vakabauta. Raica matua na bula tawamudu ko koya ko sa kacivi kina. Vosa ni veivakadodonutaki, veituberi. Ena, o na taura dei tiko ena nomu ivakarau ni veituberi me vaka na ivakatawa vinaka. Me yacova sara yani na nona veikacivi na Kalou ena nomu bula ena veiyabaki sa tu mai liu. Keimami sa vakanuinui kina na yakavi ni siga edaidai. Ena vakaliuci tiko, vakanuinuitaki tiko na bula vua na Kalou. Ena rawa ni vakacavara tiko na ilakolako eda sa lako kece tiko kina. Sa i koya na cava na vuravura oqo, na cava yani na vuravura oqo. A vakarautaka na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Ena yaca ni Kalou ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni. Sa qarava na Kalou ena masu, ena sa masu mada. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Keimami vakadinadinataka tiko na nomuni vosa. Sa i koya ni sa i kemuni duadua ga na ivakatawa vinaka. Keimami kila ni keimami na yali voli ena levu ni veika e yaco tu i vuravura oqo. Kevaka ni sega ni veiliutaki na Kalou ena neimami bula. Keimami vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai ni rawa ni dusimaki tiko vei keimami na sala me mami muria. Me rawa ni mami rawata tiko kina na bula o ni sa vakarautaka na Kalou me nodra o ira na tamata yalo savasava. O ira yalodina tiko vei kemuni. Vakavinavinaka kina vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai ni qai vakalougatataka na soqo, na neimami soqo ena bogi ni siga edaidai. E dua na soqo talei, e dua na soqo cecere. Marautaka tiko kina na Kalou na cakacaka levu kei na nomuni veivakarautaki tiko, na kena vakaraitaki tiko mai na bula nei tata mai na 70 na yabaki sa oti. Me yacova na siga edaidai ni qai vakalougatataki koya, ni vakataudeitaki koya, ni liutaki koya, ni maroroi koya. Ni lumuta na nona bula na Kalou, ni vakaraitaka tiko vua na Kalou na sala me na muria, me rawati kina na nomuni veivakaukauwataki. Turaga ni qai vakalougatataki keimami vata ena bogi vinaka ni siga edaidai, me rokovi dokai duadua ga kina yacamuni. Keimami qai cuva masu ena yaca i Jisu na neimami isoro ka iVakabula. Emeni Jisu. Qo na itukutuku ni bula kei Isireli Tagicaki naba 2. A sucu o Isireli Tagicaki naba 2 ena ika14 ni Epereli 1944 mai Jiliva Nakasaleka. Ena nona lako tiko ko Bubu Tupou me lai talaci tutu Isireli Levu ena lakolako ki Solomone ena ikarua ni valu levu. Eratou a sucu mai Kadavu o iratou na veitacini, o Nei Atelini vata kei Nei Motea. Toki mai na vuvale ki Suva oti na ivalu levu me mai qaravi na vuli kei na bula torocake. Mai cakacaka voli o Tutu Isireli Levu e Suva, o rau mai veikilai kina kei Ratu Ifereimi Kubukawa na turaga liuliu ni yavusa e Kalabu, ka mai vakatikori iratou ena qele vakalabu Naitasau naba 4. Eratou susu ka bula cake mai kina me yaco mai na gauna oqo. Lai kau mai na vuvale nei Taniela Bulivorovoro na tacina me rau mai teivaka na qele. Ia a mai kasere na bula vakamatavuvale nei Tutu Isireli Tagicaki Levu, ka eratou mai qaravi tu o iratou na gone vei Bulivorovoro Levu. Me yacova ni sa mai tauri Bubu Maci o Isireli Levu me rau veiwatini. Na kawa nei Tutu Isireli Levu era lewe ciwa na veitacini. Au sa biuti iratou mai vakaituvatuva: Atelini Tuibau, Isireli Tagicaki, Laisani Motea, Luisa Nuku, Lore Talemaisuva, Rigieta Tikuilakeba, Viniana Duri, Taniela Buli, Rupeni Seruitukana. Na bula ni sasaga. Ena dredre ni bula, biu vuli dole o Nei Atelini me veiqaravi, ka rau vuli tiko ga o Isireli kei Motea. Oti na vakamau nei Nei Atelini, o rau sa qai vakamau o Isireli kei Melaia Mosiana Koroi ena ika21 ni Janueri 1969. O Melaia Mosiana Koroi e cadra mai ena matavuvale vakatuivalika, yavusa Tuikubuca ena koro ko Mavana. Our Lord God, the creator of heaven and earth, gave life to my daddy, Isireli Tagicaki. The creator and savior of the world never left my dad's side as he has brought daddy through the rough terrains of life on his frivolous world to a place of abundance. My dad and mom has retired from their service to the government of Fiji. Today, both daddy and mommy are offering their talents and time to the Tovata Methodist Church through the men's and women's fellowships groups. In addition to that, God Almighty has blessed dad and mom with four children, 14 grandchildren, and two great-grandchildren. Indeed, friends, do not despair when life seems unfair, cruel, and hard to bear. When Jesus says that he will never leave us nor forsake us, it means it. Sorry, he means it. Jesus kept his word to my daddy. He will do the same to us. O Niumai mai Solomoni, vei iko daddy. Happy blessed 70th birthday, Tutu, the man who showed me the true meaning of patience and understanding, love, family, forgiveness, sacrifice, and godliness. Thank you Tutu for your positive ways towards life and its obstacles. From birth you were with me, you protected me and loved me. I love you so much and I pray God will bless you with long life and happiness. Kemuni na turaga kei na marama, e vakarautaki tiko ga mai qo e dua ga na iyaloyalo lekaleka. Ratou vakauta tiko mai na gone mai Niusiladi vata kei Solomoni. Sa kerea ga na nomuni, kerea ga meda sarava vata na tiki ni gauna qo. Happy birthday, Tutu. I hope you enjoy this movie from New Zealand and from Happy birthday, Daddy. Sa dua na ka na neitou vakavinavinakataka na Kalou na nomu bula, me yacova bula na siga talei nikua, keimami vakananuma kece tiko na nomu yabaki se 70. Vakananuma tiko na vosa ni Kalou ena mataka nikua, noqu yadrava mai. Au kila turaga, au kila tiko ni sa i koya oqo na veika e vakalougatataki kedatou tiko kina na Kalou ena vuku ni nomu bula. Tukuni tiko na Psalms 91, ena last two verses, verse 13 and 14. Tukuna vaqo, "He will call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation." Vakalougatataka tiko na Kalou na vosa oqo. Au kila tiko ni qo na nona yalayala na Kalou vei kedatou ena vuku ni nomu bula, nodatou dui bula yadudua kece sara. Ia na siga nikua keitou sarava tiko ni na Kalou e solia vei iko e dua na bula balavu. Sa yacova na nomu yabaki 70. E vakadinata tiko, Daddy, na nomu dinata tiko na nomu qaravi koya, nodatou iVakabula o Jisu Karisito, kei na nona maroroi kedatou kece tiko vakavuvale ena veigauna dredre. Ia na Kalou duadua ga e rawata kece tiko na ka ya, kei kena ikuri e solia tiko vei iko na bula balavu. Kau sa marautaka tu, Turaga, na ka e solia tu na Turaga na nodatou bula vakavuvale. Baleta ga na nona loloma duadua ga na Kalou. Ka vakatara kina na Kalou me solia kina vei iko na bula balavu na siga nikua. Yabaki vinaka oqo, sa neitou masu, Daddy, na dua tale na, vica tale na yabaki vinaka na vakaikuritaka tiko na Kalou ena nomu bula, nomudrau bula vata kei keimami. Vakavinavinakataka tiko na nomudrau bula ruarua. Au kila, Turaga, au kila tiko ni na nomu bula tale ga nomu qaravi. Vakavinavinakataka tiko na bula nei mami, na nona qaravi iko vinaka tiko. Sa neitou masu ni Solomoni ni na drau na bula balavu tiko. Dina ni keitou sega ni tiko i keri, neitou vakanananu sa tiko vata kei kemudrau ena siga bibi nikua. Happy birthday, Chuchu. Bye. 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 Volekati baleta ni sa mai yacova ni mai toso na vuli vata na veiere tale eso. Ia dua na ere au kila da duavata ke, au vinakata meu vakavinavinakataki ni nei. Au kila ni okay, she's the anchor of Momo. Au taura vinaka ni baleta au kila na dredre ni bula rau susu mai ke o nana vata i Momo. It was very critical that Nei was always there to make sure that Momo succeeds in life. And au kila ni da duavata taucoko ke na gone, vakavinavinakataki kina vakalevu na veiqaravi vakayacori mai dua na gauna balavu. Vakavinavinakataki kina ni bulabula vinaka tiko o Momo. Keitou marautaka kina, au vakabauta me marautaka kina taucoko na sota mai na mataka ni qilavu. Au kila na ratou sa mai vakalekalekataki kina au na tavalequ veigauna taucoko me ratou dau kacivi au vakalekaleka, au mini vakarau tu mai. Au sa kila niu sa vosa tiko ina valeti keda taucoko. Na tubu cake tiko mai au, dau volekati ruku o Momo nei. E rua ga na vale au kila niu masusu ke, au susu mai vale, au susu tale ga e nodru vale. Baleta na noqu mai vuli, e levu ga na gauna au tu nodru vale. Au kilai ruku sara vakavinaka o Nei vata i Momo, vei iratou na tavalequ. Ia au dau kila na dua na idusidusi levu ni bula nei Momo, na nona dau veiciqomi. Au kila tiko ni ke taucoko ga e rawa ni lako yani nodru vale, e dua na ere nodru dau veiciqomi tu. Au sa gaca na vakarau ni nodru bula, na bula nei Momo. Vata e dua tale ga veitalia ni voravora tu vaka kei na draki kei na bula, ke dau matadredredre tu ga. Au se tutu yadua mo bau dau gaci kea ni dau rewa. Ia au kila ni gauna dau rewa ke, au kila ni sa dau levu sara na, sa dau dua na gauna balavu na nona dau vosota tiko mai. Kece e vica na, au dau, dua na ere dau mini takusi tani vei au ni dau vakasamataki ni Momo na nona dau ciqoma tu na ke taucoko ga e yaco yani vei Ruka. Vata e dua tale ga na ivakarau ni cakacaka e tu vua. Au sa tubu cake tiko mai, baleta niu masusu mai na koro, ke dua na model levu vei au na noqu vuli tiko vata kei na noqu mai cakacaka. Baleta niu gaca na ivakarau ni itavi dau qarava, na kena igu ena nona tu na veiqaravi tu vua na ovisa. Au dau gaca ni mini rawa ni cala, dua na ere na kena bibi tu vua na nona qarava vinaka nona itavi. Ia au mai gaca ratou sa mai toso vinaka na gone, au mini kurabui. Baleta niu kila vinaka na matavuvale ratou susu mai ke. Au kila vinaka na nodru veisusu o Nei vata i Momo. Ke gena au vinakata meu vakavinavinaka vakalevu na nomutu sa toso tiko na tavale, vaka tale ga vei kiratou taucoko na matavitacini. Au kila keitou sa lelevu sara na kawa na itutu Isireli. Sa rabailevu, niu gaca tiko na iwiliwili sa tiko i cake. Au sa tukuna sa voleka ni dua na koro taucoko ga o Drauvalu sa voleka tiko ni vakarau tiko tauyavutaki ga. Ia ke gena au mini kurabui ke niu kila ni cakacaka vinaka e dau muri keda. Ina noda iga tale ga e muri, e dau vakaraitaki kina na noda ilakolako kei ira na luveda, kei ira na makubuda. Ia au kila ni sa mai levu tiko na kawa ni tagicaki, au kila tiko ni veivakalougatataki ni Kalou sa muria tiko na nomudrau bula Momo vata i Nei. Ke gena au vakabauta au mai tu cake ke, au mai cavuta tiko ina vica na ere lele au mai vakaraitaki kina. Au kila tale ga vei kira na keitou na tiko ga, vata kei kira na tu mai valagi, kira na mini tiko ga, rai duavata tiko na nodra vakavinavinaka, na vakanuinui vinaka, na nomu siga ni sucu. Au nuitaka tiko ni na vo tale e 30 tale na yabaki, mai ga me da tu ga mai. I celebrate-taki tale ke dua na yabaki ni bula. Na sa via kurakura nei. Ia, kei na mutu mai tiko, vinakata mo mai cavuta tiko ga e dua na vosa ena vuku ga ni matavuvale. Mutu vosota ni vake Minnesota vata na ere ko i vanananu ke momo. Au nuitaka kina ni ko na ciqoma keitou taucoko na loma ni matavuvale, keitou sema yani vei iko, keitou sa tiko ga, vei kira na mini tiko ga. Au mai cavuta tiko e dua na vosa. Au vakanuinui vinaka tiko vei iko, vakavinavinaka tale ga, vakavinavinaka vakalevu vei nei na nona dau tu, na nomu yasa na veigauna taucoko me yacova tiko mai kea. Da tu vakavinavinaka tale ga vakalevu vua na Kalou, baleta o koya e solia tiko na bula, na bula balavu, na veivakalougatataki. Au mini vakatarotututaki na i muri iko, i muri iko tiko. Sa vinaka. Na gauna qo sa sureti birthday boy me mai dua na nona itavi vosa vei keda. Sa lia tiko na Roko Tui ni Vono. Tiko na marama bale na Vunivalu. Tiko na turaga veiwatini, ai Nakasi. Tiko na dui sisi mai na veiyasai Viti. Sa da mai sema tiko ena soqo bibi vei au ena mataka ilavo. Au marau sara vakalevu. Matai, na rua tiko na iwasewase ni noqu vosa. Au tovolea me lekaleka. Matai na vakavinavinaka. Kei na ikarua au na via yacora tiko me baleta na matavuvale. Vei kemudou na taciqu. Vei Motea, sa gole yani. Lore, vakavinavinaka vei Lore na yaco rawa mai. Vei Luisa, vei Buli tiko mai Australia, vei Viniana, Ruveni, vei Rigi. Vakavinavinaka ena ivakarau ni veitokoni. Mutu solia tu vei au ena gauna na noqu madataki ni kedatou tu ni sa yali o Ta vata kei na Taniela Buli, vakavinavinaka vei Ruveni, Lutu, Salesi, Juave, Veni, kei iratou na nodratou. Tutu Marika, via vakavinavinaka vei iko nomu tiko rawa. E vakadei tu ni noda tu mataqali ko iko. Ko i bulabula vinaka, keitou sa vakavinavinaka vua na Kalou ena nona vakalougatataki iko ni ra sa rawati ira vinaka taucoko na luvemu. Kemurau na turaga Roko Tui ni Vono, vakabauta noqu itavi na vakavanua meu vakavinavinaka vei kemurau ena nomurau itutu ni veimadataki na noda tu bula me yacova mai kea. Dina ni da tu soka tiko eso e dua na gauna varavara. Ia kemurau na gauna murau tiko ya, kemurau na kena suitu. Suitu ni noda tu isukusuku, isuvaki ni noda tu mataqali. Muru sa sereka ga na muru liga, muru kila na yada, muru ciqoma, taura, maroroya ena rawa ni vinaka. Au sa taura kina ke na noda tu mataqali. Muru lomana, ka tokona. Gauna kea, au sa na rai yacova mai na gauna kea, me na qai meu kerea tiko na veivosoti. Tai vei tinai keitou, vei kemu na noqu weka, keitou na noqu malumalumu. Ena noqu bula, ena loma ni 70 na yabaki, au sa kerea na nomu veisureti vei au. Vei kemutou na ganequ, keitou na noqu malumalumu, vei kemutou na taciqu, vei kemutou tamaqu, vei kemutou na lewe ni noqu mataqali, noqu tokatoka. Keitou na ere au malumalumu ke, sa kerea na nomuru veisereki, muru vosoti au. Ia, muri tiko na turaga, marama. Lako mai na mataka veiqilava sa lai balavu noqu vosa. Ia rawa ni toso tale me mamanau, au sa nanuma me sa cegu i kai, kau sa vakavinavinaka vakalevu. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Tony. Happy long life to you. May God bless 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 you. Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Kaila. Hooray! Ia, sa kena gauna qo sa kena me uci na noqu kadrala. Gusu sara na keke. Ni raica tiko mai na veiwekani na keke tiko qo, e keke taucoko. E wili kina na itaba era toka ya. E laukana kece, e. Qo e buli keke mai o taukei ni Cakes 2000 na tavale i keirau, o Ji Eceli, na luve i Momo Tusateki Koroi. Momo Tusateki Koroi e qase duadua vei ratou o Mani. Koya e davo tu ina davodavo ya, e mino tiko, rairai e dua beka na ranadi mai na yanuyanu o Burotukula e davo toka dei. E dua na nona ka tale ni nona gauna ni vakacegu o Tedi qo na dabe kei na sara yaloyalo ni cowboy. Na kerea me dua tale na noda vakasausau. Sa dabe sobu tale. Sa na qai kerei tu ga me sa na dua na qai kerei tu ga o Selu, qai kerei tu ga o Matai, noqu yaca, me na qai mai masulaka tiko na masu ni kana. Na yakavi ni siga nikua. Sa na oti sara ga, sa na kerei me na vakayagataki yani na vakayakavi sa vakarau tu. Sa na qai vakayacori tiko eso tale na sere lalai sa vakarautaka tiko mai o ira na gone na yakavi ni siga nikua. Vinaka. Vinaka na Kalou, keimami matalau ni keimami sotava e dua na gauna vinaka. E dua na gauna ni keimami wilika na Same 90, dua na gauna ka masu kina o Mosese, masulaka kina na nodra yabaki o ira era sa yacova na 70. Dua na yabaki talei. Ka tale ga na iVola Tabu, na gauna oya ko ni sa dau vateqateqa kina na Kalou. Ko ni sa dau keveti ira, ko ni marautaki ira ka vakamenemenei ira o ira sa yacova na yabaki ni taucoko na Kalou. Bula na Kalou. Na ivakanakana sa tu, keimami sa vakatoka mai katalau, ko ni a sa vakalougatataka oti na Kalou. Keimami na curuma tale kina e dua na ilakolako, ia na ilakolako ko ni sa mada, ko ni sa liutaki keimami kina na Kalou. Vosa vakalougatataka, vakalougatataki kina na vuvale, vakalougatataki kina na bula nei Momo. Kacivi keimami vata mai na bogi ni siga vinaka edaidai. Keimami sa masu tu ga ena vukumuni Jisu na iVakabula. Vinaka, sa kerei sara ke rawa ni da tu cake, da mai vakayagataka na vakayakavi sa vakarau tu. Ooh.